Trzecie powstanie śląskie. Z kuli tego wyprasknięcia trzeciego powstania śląskiego jeden redaktor ze naszej klachuli, z naszego końca górnośląskiego, nawiedził ci był 100-letniego Bonusia Śliwy, wywołanego samonos na pniochach powstańca i działacza śląskiego. Panie Śliwa, byliście przy pierwszym powstaniu, pytał się go ten redaktor bez zajmany. Jak do tego doszło? Jak to się skończyło? Toć. Pierwsze powstanie to było tak. Powyciągajmy wszystkie stare pistole ze chlewików, a one byli poskludzane jeszcze od I wojny światowej. Trafiło ci się no sporuch i powiedzieliśmy se, co pójdziemy na ten Anabel. Ale Niemcy się zwiedzieli i już ci tam na nos cichtowali ze gewerami. No i co było dalszy, pyta się ten wrazicki redaktor. Ano, kiedy się już przykwanskali ku tej górze Anabel, to Niemcy gruchli ze tych gerwerów, a my pitli. No dobra, to było pierwsze powstanie, a jak było za tym tuplowane, w tym drugim powstaniu? Redaktorku, posłuchajcie, tak też jakoś ich za rok my ozaj się spiechli, ale już teroski to my się lajstli pora gewerów nikę Niemcy i zaś ich lejzymy na ten Anabel. No i co było dalsze? Pytał się ten brazilski redaktor. Niemcy się zwiedzieli, wiele mamy tych gewerów, narychtowali poraci kanonów i na noc już wachowali. A kiedy roznodli się przy tym Anabelgu, to oni ci gruchli ze tych kanonów, a my już zaś pitli. No to w takim razie, Razinku, rzeknijcie, jak to było te trzecie powstanie, panie Śliwa? No, to było zaś tak. Na bezrok trafiliśmy się wiele chlewików od starej Medzliny, ale bez tuż, i że my dostali 2 razy fest pożyci, to teroski byliśmy bażli monter i od jednego Żyda sprawiliśmy się 3 takie kanony oby Niemcy, a takie jak one. No i już zaś kwanskujemy się, smycymy te kanony na ten Anabel, Nikiełońskiego roku i Załońskiego. No byliście teroski lepsi uzbrojeni, to i te całe powstanie musiało przecież inaczej wyglądać. Nie dawał pokój ten redaktor. A tyś iżesz, no co inaczej, a tyś, kiedy już przysmycili te nasze kanony pod Anabel, gawcymy się, a sam te Niemcy na gdoczkaniu przykludzili się taką festelnie dupno kanona, kiero się Ruboberta mianowała i oni jeszcze nie gruchli, a my już pitli. I tak ci to było ze tymi naszymi 3 powstaniami śląskimi podle Bonusia Śliwy. A o sprawią Eugen Smioków.